Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията НВК Кубога. Үүммүт 2026 сылынан күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ итиэн оттон бүгүн дойдубутугар Арассыыйаҕа бэчээт күнэ бэлиэтилэр итиэннэ бэчээт күнүнэн биһиги биир идэлээхтэрбитигэр эмиэ истиҥ төлөөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт доҕоттор. Бүгүн саха телевидениетигэр быһа эпииргэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги эһиэхэ анааммыт бу дьэ иккис сылын ыытыллар Кубок НВК диэн волейболга күрэххэ хэрэбиэйи ыытаары быһа эфиргэ таххан үлэбитин саҕалаан эрэбит. Урукку өттүгэр күндү көрөөччүлэрбит өйдүүр буолуохтааххыт. Бу Саха сирин нэһилиэктэриттэн хамаандалар түмсэн кэлэннэр Дьокуускай куоракка өбүгэ оонньууларыгар Кубок НВК диэн олус сэргэх күрэх ыытыллааччы. Маны оттон былырыҥаттан саҕалаан волейболга Бу Кубок НВК диэн күрэх ыытыллар буолла. Быйыл иккис төгүлүн ыытыллаары турар. Бу оттон мээнэҕэ буолбатах биллэн турар волейбол маассабай спорт көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ буолар. Ол курдук биһи компаниябыт спорду биир көҕүлээччи Саха Өрөспүүбүлүкэтин анал идэлээхтэрин култуураҕа сойууһа ыытар спорт араас көрүҥнэригэр ыытар күрэһигэр сылай көхтөөхтүк кыттар. Компания бэйэтин үлэһиттэрин доруобуйалара чөл туруктаах буоларын туһугар кыһаллан араас условияны оҥорор тэрийэр. Онон доҕоттор Саха национальнай көрдөрөр-иһитэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията уонна сүрүн спонсор Темп спортивнай экипировка маҕаһыын өйөбүлүнэн Саха сирин күүстээх спортсменнарын икки ардыгар быйыл иккис төгүлүн Дьокуускай куоракка Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар ыытыллар тохсунньу уон бэһис уон алтыс күнүгэр волейболга НВК Кубога буолуоҕа. Манна спортсменнар сэргэ алта медиа персона, ол эбэтэр атыны кэттэххэ биллэр блогердар кыттыылыахтара, кыргыттарга уонна уолаттарга ким ханнык хамаандаҕа киирэн оонньуурун бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги талыахпыт, онон хамаандалар састааптара быһаарыллыаҕа. Кыргыттар хамаандалара Хомус, Чороон уонна Уран диэн ааттаах буолуохтара, оттон эр дьон хамаандалара Дьөһөгөй, Дьулуур уонна Чыпчаал диэн буолаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит Бу Саха сиригэр биир маассабай спорт көрүҥнэригэр волейболга НВК Кубога ыытыллыбыта иккис сыла. Онон дьэ бүгүн командалары быһаараары, команда иһигэр ханнык волейболистар түмүллэн киирэллэрин быһаараары бүгүн биһи быһа эпииргэ таххан үлэбитин ыытан эрэбит диэх. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн мин соҕотох буолбатахпын, миэхэ бүгүн быһа эпиири иилээн-саҕалаан ыытарбар көмөлөһөөччүлэрдээхпин. Ол курдук кинилэр кытта билсиэххэйиҥ. Айсен Эльфидифорович Жирготов, волейболга Саха Өрөспүүбүлүкэтин старшай тренера, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физика култуура уонна спорка туйгуна, Нам улууһун састаабыгар оонньоон, Саха Өрөспүүбүлүкэтин түөрт төгүлээх чемпиона буолан турар түгэн. Итиэннэ Күннэй Владиславовна Попова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейбол федерациятын толорооччу дириэктэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыччат бэлиитикэтин туйгуна. Күннэй үтүгэн. Үтүгэн. Бу курдук дьэ доҕотторунан эпиирбит салҕанар. Билигин бэт кылгастык эһиэхэ мин бүгүҥҥү хэрэбиэйбит быраабылатын быһаарыам. Ол курдук мин иннибэр манна бу үс араас дьүһүннээх үс фишка сытар. Биирбит үрүҥ дьүһүннээх, биирбит халлаан күөх, биирбит кыһыл. Мантан билигин аан бастаан биһиги тренердэрин ырдахпытына тренердэр биир-биир тахсаннар дьүһүннэрин талыахтара. Холобура бу тренер таххан үрүҥ дьүһүнү талла уонна биллэн турар бу биһиэхэ манна үс манекен турар. Үрүҥ манекен аттыгар олоппоско тиийэн олорунан биһэр. Онтон тренердары биһиги быһаардыбыт ким ханнык дьүһүннээх команда тренерэ буоларын уонна ол кэнниттэн биһиги дьэ биир-биир күрэстэһээччилэрбитин ыҥыртыахпыт. Ол кэннэ либера, нападающай, доигровщик тенник позицияларынан биир-биир тахсан биһиэхэ эми хэрбиэбитигэр кыттыыны ылыахтара. Айсен, чэйтэн сиһили истиэҕэ баҕарылар быһааран биэр, баһаалыста. Төтө киһинэн уостуллаах күөх экранынан көрөөччүлэр, оннотон быйыл иккис төгүлбүтүн НВК Кубога ыытыллан эрэр. Онон бастатан туран федерация атыттан, уонна волейбол спордун сэҥээрээччилэр ааттарыттан махтаныахпытын баҕарабыт НВК салалтатыгар биһи көрүҥбүтүн өйүүргүтүгэр. Онтон сүрдээхтик боростуойдук баардаха маннык буолар. Бу күрэхтэһиигэ биһи 30 бастыҥ спортсменабытын түмтүбүт. Ол курдук холобура эдэр опыт баар, оскуола оонньооччулара, ону таһынан ыччаттарбыт бааллар, молодежтар. Уонна оттон самый баай опыттаах биһиги республикабытыгар билиҥҥи кэмҥэ күүстээх спортсменнары мунньаммыт. Үс тэҥ хамаандаҕа араараммыт күрэхтэһиини саҕалыахпыт. Ол курдук оттон хамаандаларбыт ааттара барыта үчүгэй баҕайы сахалыы ааттаатыбыт. Ол оттон мээнэҕэ буолбатах диэн этиэхпин баҕарабын. Быйыл оттон биһи республикабытыгар Ил Дархаммыт культура сылын биллэрдэ. Онон оттон кэрэ куоларга бассар холобура чороон, хомус, оннотон уран диэн сеп табыгастаах ааттары толкуйдаатыбыт диэн. Ол үчүгэй. Очутугар 30 кэрэҥ бастыҥ оонньооччу уонна 30 эр дьоҥҥо уопсай 60 бастыҥ волейболист. Ону таһынан медиа персона диэн тыл баар. Ити холобура атын көрүҥтэн биһи көрүҥмүтүн оҕо сылдьан да буоллун, эбэтэр үлэтинэн дуу, ханна эмит оонньообут таптаан оонньуур биллэр-көстөр биһиги республикабытыгар атын көрүҥтэн спортсменнары ыҥырдыбыт. Бутун биллэр-көстөр блогердары. Дьэ, онон саҕалырга бэлэммит диэххэ. Бэлэммит. Ото биир интэриэһэ диэн манна туох холобура ким ханнык команда киирэн оонньуура биллиэ буоллабыт да. Бар оонньуу дьылдах киһитин кытта даҕаны оонньуон сөп. Ол иһин били Саамай тренер манна тренер үлэтэ көстүөхтээх. Холобура бииргэ оонньоотох оонньооччулар командаҕа түбэстэхтэринэ кинилэр түмэннэр хэпкэ тактика туруораннар кыайыы чыпчаалыгар тиийиэхтээхтэр. Дьэ, тренердэрбытын ыҥырыаххайыҥ доҕоттор, билигин биһиги аан маҥнай үс тренер ыҥырыахпыт, кэрэ аҥардарга хлебии оҥоруохпут эп. Ол дьэ курдук көрсүөххэйиҥ студияҕа Мария Руслановна Глухарева, Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральный университет физкультураҕа уонна спорт институтун спортивнай педагогика дисциплинэтин уонна туризм кафедратын старшай преподавателя, Российская Федерация физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренера Мария Руслановна Дьөгээнним. Сөп. Саргылана Семеновна Аканишникова, Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы Олимпийскай эрэллэр спортивнай интернат-оскуола тренер-преподавателя, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, физическэй культураҕа уонна спортка Саха Өрөспүүбүлүкэтин туйгуна. Үтүө киһэнним. Максим Николаевич Аммосов Уус Алдан улууһун Егор Федорович Габышев аатынан волейболга оҕо спортивнай оскуолатын старшай тренерэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна уонна Саха Республикатын физика культураҕа уонна спортка туйгуна Максим Николаевич үтүө киһинэ. Дьэ, билигин мин тренердэргэ чугаһыыбын уонна биир-биир дьэ ыҥырыллыбыт уочарыккытынан диэххэ дии, студия хайдах ыҥырыллан киирбиккитинэн Билигин бу буккуйбутум кэннэ эһиги хамаандаҕа дьүһүнүн талыаххытын наада. Чэ, пожалуйста. Өп, махтанабыт. Маны бэҕэтэ тутан турун. Мария Руслановна дьүһүнэ халлаан күөх буолла. Саргылана Семеновна кыһыл. Кыһыл дьүһүннээх аталла. Өп, дьэ. Максим Николаевич үрүҥ. Өп, дьэ, махтанабыт диэххэ уонна дьэ ити дьүһүннэргитинэн баран олоппоско олорунан биһиҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Дьэ уон оттон көмөлөһөөччүлэрим билигин биир-биир кыргыттарбытын ыҥыртыыбыт. Дьэ, уон оттон биһи көрөөччүлэрбитигэр кинилэр туох ситиһиилээхтэрин эмиэ бэт биир-икки тылынан кэпсии-кэпсии дьэ ыҥырабыт. Чэ, баһаалыста. Аан бастаан либералартан саҕалыыбыт. Бу позицияҕа бастакы кыыспыт Сафронова Сандара. Кини иккис кылаастан Саргылана Семеновнаҕа дьарыктаммыт. Билигин волейбольный клуб Темпка оонньуу сылдьар. Сөп, алгыы. Киһинэн Афонина Татьяна. 25 сыл устата Дьарыктана сылдьар бастакы тренера Тимофеев Вячеслав Валерьянович билигин Хатас оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэлии сылдьар. Куорат сборнайыгар баар үс оҕолоох дьоллоох ийэ. Эй, наһаа үчүгэй дьэ. Уонна үһүс кыыспыт. Үһүс кыыспыт Бурнашова Айлита 2007 сыллаах Уус Алдан Тулуна нэһилиэгиттэн сылдьар. Дальний Восток серебряный призера, ахсыс норуоттар икки ардылынааҕы Азия оҕолоро күрэх кыттыылааҕа, билигин Чурапчыга үөрэнэ сылдьар. Дьэ, олус үчүгэй. Эҕэрдэлиибит диэххэ. Уонна дьэ билигин саха иһэрэ көрөн турдаҕына эһиги дьүһүннэри уонна оттон тренердэргитин талаҕыт. Дьэ, Сандаара баһаалыста. Үрүҥ дьүһүннээх. Өп. Халлаан күөх. Уонна кыһыл буолла. Сөп, уурдубут. Уонна ити анал олоппосторго диэн олордон биһэҕит. Дьүһүннэргитинэн. Дьүһүннэргитэ өйдөөтүгүт? Сөп. Тренердер харахтарын көрүөххэ, төһө үөрбүттэр астыммыттар бастакы либералары талылар диэххэ. Аха. Дьэ онтон салгыы өссө үс көһүҥрэххэ. Доигровщицалары билигин ыҥырабыт. Бастакы кыыспыт Афанасьева Саина 2004 сыллаах, кини бэһис кылаастан Глухарева Мария Руслановнаҕа дьарыктаммыта. Билигин Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет студентката уонна республика сборнайын чилиэнэ. Өп, дьэ. Иккис кыыспыт Яковлева Лилия. Кини ахсыс кылаастан паапатыгар Яковлев Семен Николаевичка Табаҕаҕа дьарыктанан саҕалаабыт. Билигин тренеринэн Дворец спорта 50 лет победы үлэлии сылдьар. Үһүс кыыспыт Смирных Александра. Кини 1998 сыллаахха Курумкан Бурятия Республикатыгар төрөөбүт. Бэһис кылаастан дьарыктанар, билигин Дьокуускай куорат сборнайыгар бар ВК Саха алмаас оонньуур. Дьэ, олус үчүгэй. Дьэ, добрый вечер. Чоҕунан алабыт, баһаалыста. Бастакы кыыспыт халлаан күөҕэ далла. Өп, тутан туруохха илиибитигэр. Үрүҥ буолла. Сөп. Уонна талбыт дьүһүммүтүнэн тиийэн ити олоппосторбутугар олорунан биһэбитиэххэ. Дьэ, олус үчүгэй. Кыргыттар эмиэ үөрбүттэр буолаа биир команда түбэһэн рейдер харахтара сэргэх диэххэ. Манна кылгастык тренердэртэн тэттик ыйытыы диэххэ, холобура Максим Николаевич, эн командаҕар икки кыыс номнуо баар буолла, ону бу кыргыттары эн туох диэн бэйэн көрөҕүнүй? Оттон Смирных Сашаны оттон билэбин. Бу Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт ахсыс спортивнай оонньуулар иккис призердара. Онтон сүрдээх опыттаах оонньооччу. Онтон бу кими кытта буолла саҥа бастакытын билин кыттыахпыт. Үчүгэй кыргыттар. Сөп. Оннуттан ити курдук ыйытыы Саргылана Өһөнтөн. Миэхэ Бурнашова Элита миэхэ дьарыктаммыта уонна билигин да дьарыктана сылдьар. Уонна Лия киниттэн уопсай оонньооччу быһыытынан оскуола эрдэҕиттэн билэр көрөр оҕолор оҕом буллаа дии Лия иннинэн үөрэ олоробут. Хайдах оонньууларын, хайдах ханнык зона, хайдах бэйэлэрин ылыналларын игин билэбит була. Онно Товаслыдан Мария Руслановна. Антон те Биир икки тылынан. Аха. Бу сайынаттан бэйэм оҕом булла дии, бу сборнайга бар. Тон оонньуутун хин бир оонньуур, уонна ким Афонина Таня буллаҕына куорат тутаах оонньооччута. Угуй көрдүк доҕотторго кэтэргиллиэхпит бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэнэн өссө төгүл эҕэрдэбитин ыытабыт. Саха телевидениетигэр эһиги бүгүн киэһэ бу Кубок НВК волейболга күрэһин хэрэбэйин сэргээн көрө олороҕут. Бүгүн дьэ биһиги бу иккис төгүлүн быйыл ыытыллыахтаах күрэспитигэр командалар састааптарын быһаара студияҕа олоробут, тренердэрбитин бэлиэр таллыбыт, оннуттан бу дьүһүннэринэн кыргыттар командаларын араараммыт, бэлиэр иккилии бэрэстэбиитэллээх буолан олороллор командаларбыт. Билигин салгыы биһиги дьэ командаларбытын толорон иһэбит. Батта. Дьонон үһүс бөлөх кыргыттарбытын кырыахха диэххэ баһаалыстык. Салгыы доигровщицалары ыҥырабыт. Готовцева Анна тыһынча 2003 сыллаах кини Танда Уус Алдантан сылдьар бастакы кылаастан Максим Николаевич Аммосовка дьарыктаммыт. Ахсыс спортивнай оонньуу чемпиона, 2025 сыллаах республика чемпиона. Улахан көрдөрүүлээх. Аха, сөп, салгыы. Иһинэн барар Дегтярева Евгения эмиэ Уус Алдантан сылдьар. 2006 сыллаах Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет студентката, 2025 сыллаах республика чемпиона. Салгыы Апросимова Дарья 2000 сыллаах кини Майаттан сылдьар үһүс кылаастан дьарыктаммыт бастакы тренеринэн Соловьева Наталья Иннокентьевна буолар. Азия оҕолоро күрэх кыттыылааҕа, спортивнай оонньуу үһүс миэстэ хаһаайката. Дьэ бу курдук доҕоттор, көрө-истэ тураҕыт, республика чахчы бастыҥ волейболистар бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн тураллар. Дьэ кыргыттар үтүө киэһэннэн уонна дьэ бу нина кыргыттарбыт хайдах ылан дьүһүннэрин талбыттарын көрбүт буолуохтааххыт. Онон дьэ эһиэхэ эмиэ оннук хордох бэриллэр Анна баһаалыста. Готовцева Аня дьүһүнэ үрүҥ, ол эбэтэр тренеригэр Максим Николаевичка түбэстэ. Сөп. Уран команда барда ди. Сөп. Дегтярева Евгения дьүһүнэ кыһыл, Дьөһөгөй хамаандаҕа түбэстэ. Онна Апросимова Дарья дьүһүнэ халлаан күөх. Чорон команда барда ди. Дьөһөгөй кини буолаттар буолааты да. Э, аха, Сөп. Баран дьүһүннэргитинэн олоппосторго олорон биһин кыргыттар. Салгын ыртыаххайын. Бүтэһик бөлөхпүт доигровщицаларга Сивцева Саргылана 2005 сыллаах төрүттээх иккис класстан Мария Руслановна дьарыктаммыт. Кинилэр семьяларыгар алталар эбит, алта кыыс барыта аҕата Сивцев Иван Васильевич кикбоксиҥҥа Россия спордун маастара. Наһаа үчүгэй дии, Иккис кыыспыт Черкашина Айгылаана 2009 сыллаах кини Чурапчыга Дмитрий Петрович Коркин аатынан спортивнай оскуола үөрэнээччитэ, дьарыктаммыта үһүс сыла барда уонна республика юниорскай сборнайын чилиэнэ. Үһүс кыыспыт Горохова Наталья 2010 сыллаах, уҥуохпут метр хэттон үс сантиметр Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан сылдьар. Бастакы тренер эмиэ Наталья Иннокентьевна Соловьева. Өп дьэ кыргыттар. Алыаххай. Бастаан биһи саҕалыыбыт. Саргылана. Саргылана дьүһүнэ кыһыл. Кыһыл хамаандаҕа түбэстэ. Чорооҥҥо барда. Айгылана дьүһүнэ халлаан күөх. Хомус хамаандаҕа барар буолла. Онон Наташа Горохова дьүһүнэ үрүҥ. Үрүҥ. Уран хамаандаҕа барда. Сөп, дьэ, эҕэрдэлиибит, барын олорунан биһиндиэххэ. Оту күндү көрөөччүлэрбит, көрө истэ тураҕыт, бу волейбол өтө эттибит вот массовай спорт көрүҥнэртэн биирдэстэрэ, манна оттон саха эрэ барыта оонньуур диэтэх быһыспаппыт, бүгүн оттон бу ол туоһуларынан бу өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан, бат үүнэн сайдан кэлбит волейболистар бүгүн студиябытыгар бааллар. Дьэ, салгыы ыҥыртыаххай. Билин ыҥырыахпын баҕарабын, уһун уҥуохтаах кыргыттар оонньуур амплуаларын центральный блокирующий диэн. Ленинская мичийэ. Кини Уус Алдан Тандатыттан сылдьар. 2010 сылтан Максим Николаевичка дьарыктаммыт Хэтти спортивнай оонньуу пляжнай волейболга чемпиона, ахсы спортивнай оонньуу чемпиона уонна хүрбэ биэс сыллаах республика чемпиона. Хадардыс таһан икон бардым. Халгы көсүөкэй. Халгы Кохан Александра 2000 сыллаах метр хэттон алта уҥуохтаах. 2013 сылтан дьарыктанар, кини куорат куоратка дьарыктаммыт эбит бастакы тренера Аркадий Федосеевич Ефремов Алтыс Азия оҕолор күрэхтэрин кыттыылааҕа республика чемпиона эмиэ. Сөп. Так, үһүс кыыспыт Макарова Ольга самай титулованный кыыспыт буолу. Амма улууһун Покровкаттан сылдьар аҕыс төгүллээх республика чемпиона, икки төгүллээх спортивнай оонньуулар чемпиона, Дети Азии кыттыылааҕа, Дальний Восток призера, республика сборнайын чилиэнэ. На, үчүгэй. Тарҕаһан диэби курдук те. Хөп чакыргыттар биир-биир тардыаххайыҥ. Калининская мечие дьүһүнэ халлаан күөх. Хомус команда барар буолла. Улахан Саша үрүҥ. Үрүҥ команда бар. Уран. Сөп. Сара, Республика Австралия чемпионата ханна барда? Уонна Ольга Макарова кыһыл дьүһүн. Ыы, дьэ, тренербит үөрдэ. Рон команда. Эҕэрдэлиэххэй. Дьэ, наһаа үчүгэй. Аха. Эрэ кыгыттабыт, баран миэстэлэргитигэр. Аха, баран миэстэҕитигэр олоруҥ. Дьэ, салгыы көрсүөххэйиҥ. Ханнык Фоменко Лена, бу кыыс биһиэхэ волейболга легкай атлетикаттан кэлбит, Дальний Восток чемпиона, республика хас да төгүллээх чемпиона, 2004 сыллаах Азия оҕолоро күрэх легкай атлетика кыттыылааҕа. Билигин ДЮСШ-2 тренеринэн үлэлии сылдьар. Кондратьева Клавдия Мииннэйтэн төрүттээх, үһүс кылаастан Екатерина Лютьяновна Трушельга дьарыктаммыт, билигин Саха алмаас хамаандаҕа оонньуу сылдьар куорат сборная. Аммосова Руслана 2005 сыл төрүт Нуораҕанаттан сылдьар Мэҥэ Хаҥалас педколледж үһүс курсун студентката. Өп, дьэ, үтүө киэһэннэн буккуйабын, бары течегине буларын курдук. Дьэ уонна баһаалыста дьүһүҥҥүтүн уонна тренергытын таларгытыгар. Лена Фоменко дьүһүнэ халлаан күөх. Хомус команда бар. Сабы. Кондратьева Клавдия Кыһыл Дьүһүн. Чорооҥҥо барда. Уран хамаандаҕа Аммосова Руслана. Руслана барда. Үрүҥ дьүн. Наһаа үчүгэй Ян олорунум. Тренердер ханаларын кырдык истэбит доҕоттор. Хадаар бэйэ-бэйэлэрин кытта сибигинэһэллэр игин үчүгэй баатык. Тәрэ, баһаалыста. Миэхэ Хамаандаҕын бэдиэр көрөн тураам. Команда маһа, тон тубустар тупсан иһэр. Үөрэбин эрэ. Аха. Титуллаайын оонньооччулаахпын. Опыттаах кыргыттар. То бары даҕаны тэҥ уровеннаах кыргыттар буллаа дии. Хорох отон эдэрдэр, оттон үсү да опытырыахтара, отон команда барбыттар, оттон ордукпут. Өп дьэ. Тон мэшик төгүрүк. Площадка көрдөрүөҕэ. Ок. Күстээх ати буолла. Отон кыргыттар бу үчүгэй слепой жеребий буолан хадара үчүгэй тэҥҥэ баран иһэр. Дальше маннык барара буоллар үчүгэй буолута. Дебет. Салгы ханнык позицияга биһи кыргыттары? Диагональнайдары ыҥырабыт. Павлова Ульяна 2000 сыллаах, метр хэттон 2 сантиметрдаах, Ытык Күөлтэн сылдьар. 13 сааттан Власов Георгий Гаврильевичка дьарыктаммыт Алтыс Азия оҕолоро күрэх кыттыылааҕа. Өп. Кыргыттарбыт ыстаанарҕана көсүөххай. Өп, дьара, алгы. Чикачева Виктория метр хэттон 5 сантиметрдаах чокурдаахтан төрүттээх 2015 сыллааҕы республика чемпиона, республика сборнайын оонньооччута, билигин кини Жатай ДЮСШ-тыгар волейболга тренеринэн үлэлии сылдьар. Бэйэтэ тренер. Уонна билигин Муратова Светлананы ыҥырабыт. Саамай опыттаах оонньооччубут. Метр 83 сантиметр. Бастакы иккис үһүс спортивнай оонньуулар кыайыылаахтара кыайыылааҕа республика үөрэҕириитин туйгуна билигин кини бэһис ДЮСШ-ҕа оҕолору дьарыктыыр. Дьэ, чахчы күүстээх күрэсчиттэр киирэн турдулар. Дьонон тренердэрбитин талабыт уонна дьүһүннэрбитин баҕалыста биир-биир. Павлова Ульяна дьүһүнэ кыһыл. Чороон хамаандаҕа барар буолла. Чикачева Виктория үрүҥ дьүһүн. Уран хамаандаҕа барар буолла. Уонна Светлана Муратова халлаан күөх. Хомуска барар буолла. Дьэ. Баран олорунан биһиэххэйиҥ. Дьэ, тупсан, тубустар тупсан иһэбит доҕоттор. Аныгыска эмиэ диагональнайдары ыҥырабыт. Жерготова Айыына. Бэйэҥ кэпсиигин дуо? Сөп. Бу Амма бүтүнүттэн сылдьар 2019 спортивнай оонньуулар чемпионката, республика хас да төгүллээх чемпиона уонна бу Айсен Ильфидифорович кэргэнэ. Э, мана даҕаны ханаада. Салгыы Бродникова Аринаны ыҥырабыт. Кини эмиэ манна баар дьоннортон туох аймахтара диэххэ Бродников Альберт Павлович тренер эмиэ кыыһа. Сөп. Салгыы Пестерова София 2008 сыллаах кини 11 Б класс 33 оскуола үөрэнээччитэ. Бэһис сылын Светлана Игоревна Муратоваҕа дьарыктана сылдьар. Аҕата Пестеров Михаил Юрьевич эмиэ куорат сборнайыгар оонньообут эбит. Дьүһүннэрбитин, тренербитин талыаххай, пожалуйста. Жерготова Инна дьүһүнэ халлаан күөх. Хомус команда барар буолла. Бродникова Арина. Аны дьүһүн Арина. Кыһыл дьүһүн, онно Пестерова София үрүҥ дьүһүн. Үрүҥ ураҥҥа барар буолла. Дьэ, хамаандабын талыыбыт, диэн дьүһүннэргитин олорон Ага, сөп. Салгы. Тренердэрбиттэн. Ага. Истиэххэҥ баһалыста. Өссө төһө тубустубут диэххэ. Миэхэ кэнники кэлбит икки кыыс миэхэ дьарыктана сылдьыбыта Павлова Ульяна биир сыл дети Азии иннинэ дьарыктаммыта Тааттаттан кэлэн уонна Бродникова Арина диэн оттон көрөр даҕаттан мээчиги оттон биһи аҕалаатахпыт тэҥҥэ начальный класс Бу командаҕа хаамы бу позицияларынан үрүҥ күүс ханнык күрэсчит диэн эһэтиэххитин сөбүй? Либера дуу, охсор дуу, блоктуур дуу? Билигин хаамай туохтарбыт киириэхтэрэ дии. Пас паастыыр кыргыттар оонньууну хаамай диспетчердэрэ диэн кинилэр ааттыыллар. Ол ханнык паасчыт үчүгэй, ханнык хамаанда барбыта дьонно биллэр. Мээчиги тиксэрэн биэрээччи. Туруоран биэрээччи. Онтон кыайыыны биэһин алтан бырыһыанын паасчыталар. Онтон паасчыттартан тутулуктаах. Айсын эми ол позицияҕа оонньуугун тус бэйэҥ. Мин бэйэм отоҕо эрдэхпиттэн туруорааччы, онон Максим Николаевич эппитигэр сөбүлэһэбин. Туруорааччы диэн оонньуу диспетчерэ буолар. Ол эбэтэр онтон кини оонньуутуттан кыайыы хайдах кэлэрэ тутулуктаах диэн. Манна основном тренердэр үксэ бары туруорааччылар буолааччыбыт. Бу Мария Славна бэйэтэ туруорааччы, Күннэй Владиславовна туруорааччы. Онтон туруорааччы диэн киһи туга туга түгэнник үлэлиир моториката диэхэ Манда мэйигэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Дьэ онон бэт кылгас угуй кэнниттэн биһиги туруорааччыларбытын талыахпыт ыраатаман тэһэмэн бииргэ буолу. Күндү көрөөччүлэрбит, санатабыт, ааспыт сылтан саҕалаан волейбол күрэһигэр Дьокуускай куоракка НВК Кубога диэн күрэс ыытыллар. Маныаха быйылгы күрэспитигэр биһиги хамаандаларбытын хэрибиэйдии олоробут. Быһа эпииргэ онон дьэ биэрибитин салгы сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги оттон хамаандаларбыт син иһиттилэр, хоттулар. Биһиэхэ билигин туруорааччылар хааллыларбыт доҕоттор. Онон дьэ туруорааччы саамай бу оонньуу диспетчер диэн тренердарбыт, онно мин көмөлөһөөччүлэрим этэллэр, онон билигин дьэ биһиги хамаанда хаамы тутаах дьонун быһаарар түгэммит үүннэ диэххэ, баһаалыста. Хас хамаанда аайы иккилии связующайдаах буолабыт. Бастакы бөлөҕү ыҥырабын Владимирова Дария. 2005 сыллаах, метр 62 сантиметрдаах Майаттан сылдьар Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет төрдүс курсун студентката, 2025 сыллаах чемпионат бронза кыайыылааҕа. Наһаа үчүгэй. Иккиһинэн ыҥырабын эдэр кыыһы Евсеева Мичия 2010 сыллаах кини. Чурапчыга Дмитрий Петрович Коркин аатынан спортивнай оскуолаҕа тохсус А кылаас үөрэнээччитэ. Бастакы кылаастан Павлова Клавдия Анатольевна дьарыктаммыт эбит. Кини Дальний Восток призера уонна бастыҥ связующай ат хаһаайката. Эй, дьэрэ. Аныгыскы Егорова Евгения 2008 сыллаах метр 54 сантиметрдаах. Уус Алдан Тандатыттан сылдьар, алтыс кылаастан бу эмиэ Аммосов Максим Николаевичка дьарыктанар 2025 сыллаах чемпионат кыайыылааҕа. Өп, наһаа үчүгэй. Тренердарбыт билигин дьарыктыы дьарыйна оҕолоро бааллар эбит да. Онон дьэ баҕар бэйэҕитигэр да түбэстэҕинэ дьарыктыы дьар оҕо түбэстэҕэ дьол буллаҕа дии. Дьэ, баһаалыста, кыргыттар талыаххайыҥ биир-биир дьүһүммүтүн, командабытын. Үрүҥ дьүһүн буолла. Үрүҥ дьүһүн. Владимирова Надя. Күөх. Евсеева Мичия Халлаан күөх. Хомус команда барда. Уонна Чороон командаҕа. Егорова Евгения. Дьүһүннэрбиттэн баран олорунан биһиэххэйиҥ. Дьэ. Хаамай долгутуулаах түгэн буолу. Аныскы бөлөх Владимирова Надежда 2000 сыллаах Алтан нэһилиэгиттэн сылдьар 2019 сыллааҕы спортивнай оонньуулар чемпиона, хас да төгүллээх республика чемпиона, Алтыс Азия оҕолорун күрэх кыттыылааҕа, Ньурба улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ уонна республикабыт сборнайын хапытаана. Өссө күскэ таһыныахха. Сөп, салгыы. Аммосова Анна 2002 сыллаах метр алтоннаах. Кини буоллаҕына түөрт сааһыттан, биримээн истэ түөрт сааһыттан Максим Николаевичка эмиэ дьарыктаммыт. 2005 сыллаах республика чемпиона, билигин аэропорт Якутск диэн үлэһитэ. Уонна үсүһүнэн Дьячковская Ольга, 1994 сыллаах Чурапчы Үрүҥ Күөлүттэн сылдьар, 17 сылын дьарыктана сылдьар. Бастакы тренера бу Саргылана Семеновна Оконешникова, билигин эмиэ Ньурба улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, республика чемпиона. Дьэ, талабыт дьүһүннэрбитин, командабытын. Бастакы ким киирбитэй? Владимирова Надежда, дьүһүнэ халлаан күөх. Айах барда. Аммосова Аня, дьүһүнэ үрүҥ. Жолим яха. Онна Дьячковская Ольга кыһыл. Бэйэбитин үллэһиннибит ороммут. Бэйэбит оҕолор түбэстилэр. Манна бэлиэтээн тиэхэ наада бары тренердэргэ түбэстилэр. Ээ дия. Онньуу диспетчердара дьэ бэйэлэрин тренердэрэ түбэстилэр. Ол аата дьэ үчүгэй буллаҕа. Дьэ эрэ ханаҕытын. Оттон Надя кыра дааттан миэхэ дьарыктанна дии туохха сылдьан университетка сылдьан постоянно паска ин сылдьан хайда паастыырын билэбит буолла дии. Уонна ну республика дүөр таам үчүгэй пасчытынан ааҕабын Надяны. Хөп Максим Николаевич тэйиха таһаттан эн харахтар үүммүт улааппыт туха детсадтан почти миэхэ бииргэ төрөөбүт эдьиийим кыһа. Ээ, отойдаҕын. Аха. Онтон хөпкө түбэстэ. Сөп. Дьячковская Оляттан кыра эрдэҕиттэн сүүрэ отделениетыттан көһөрөн аҕалбыт оҕом школа-интернакка Чурапчыга. Бэйэбит ииппит оҕобутуттан билигин. Онтон кэнники студеннар кэмигэр Мария Руслановна дьарыктаммыта. Дьонон үчүгэй. Аха. Өссө Салгыы бүтэһик кыргыттарбыт түмүктүүр аһаа бу медиа персоналар диэн ааттаабыппыт. Биллэр спортсменнар, блогердар. Бастакынан ыҥырабын. Киирбиттэрин биһи көрөөччү билбэттэр буолубат да. Онон дьэ долгуй-долгуйаатыаххайын. Медиа персоналар кимнээхтэрий? Быйыл. Афанасьева Варвара. Россия тэквондоҕа маастара, икки төгүллээх Россия первенствотын призера, Всероссийская универсиада чемпиона, панкратиоҥҥа Россия чемпионката, Кубок России икки төгүл кыайыылааҕа, бразильскай джиу-джитсу пурпурный пояс хайаһайката. Дойду чемпионатын серебротун кыайыылааҕа, Темпл единоборство оскуолатын тэрийээччитэ. Мээчиккэ кутталаах буолбут тохсоругар диэххэ. Наговицына Дарина, журналист, Мисс Виртуальная Якутия 2016 сыллаах финалиһа, үҥкүүһүт, ырыаһыт, артыыс, популярнай блогер уонна кини бэйэтэ Марита клубка дьарыктаммыт волейболунан. Уонна то хаамай күүстээх билигин даҕаны оонньуур бэйэтэ Ньурба сборнайыгар баар Павлова Александра. Метр 78 сантиметрдаах Оленёктан төрүттээх 2015 сыллаах Мисс Якутия топ-20 Мисс России киирбит. Кини буоллаҕына интересный факт эһээтэ Рожин Василий Спиридонович гиревой спортка Россия маастара. Билигин волейбольный клуб Хотой оонньуур. Дьэ талыаххайыҥ диэххэ. Иһин өйдөөтүк буолаахти быраабыланы кыргыттар. Бэйэҕит төһө долгуйаҕыт? Дьэ. Афанасьева Варвара дьүһүнэ халлаан күөх. Муска барар буолла. Ятынан тур. Говицына Дарина кыһыл дьүһүн. Барар буолла. Онна Павлова Александра өрүн дьүһүн. Меди персоналар кытта кырата кэпсиэххэ дии. Варвара, бу маннык бырайыаккаҥны быттарыгар аамастан төһө долгуйбуккун? Ата долгуйам бу, мен хаһан да оонньооботоҕум волейбол. Тос кыра дьон оскуолаҕа кыратык оонньообутум. Оно класстар класстары кытта маннык күрэхтэһиим буолааччы. Онтон дьэ деревняҕа таххан биэрэ диэбит курдук оонньооччубут. Онно там бүттэ. Маннык күрэхтэһиигэ ыҥырбыттарын наһаа үөрбүтүм. Тойтахха бэйэм волейболу наһаа сөбүлүү көрөбүн. Конечно, профессионально дьарыктаммаппын гынан баран биир сыл курдук Марита диэн волейбольный клубка дьарыктаммытым. Ол иһин с радостью сөбүлэспитим. Мин буоллаҕына бэйэм 10 сыл курдук дьарыктанабын. Мария Руслановнаҕа бастаан кэлэн дьарыктаммытым. Оттон маннык курдук ответственный медиа дьонноргута үчүгэй ыҥырбыттарыгар. Сөп, дьэ, эҕэрдэлиибит, ситиһиилэри баҕарыахха. Уонна күһүннэргиттэн баран олороҕут олоппосторгутугар. Дьэ, доҕоттор, бу курдук бииртэн биир кэрэ нарын, баай уопуттаах уонна биһиги өрөспүүбүлүкэтигэр биллэр-көстөр блогердар, биллэр-көстөр дьон-сэргэ бу курдук биһиги хамаандаларбытын быһаардыбыт диэххэ, хамаандалар биир-биир көрдөрүөххэ даҕаны сөп, кинилэр састааптара хайдах буолбутун балачча элбэх бытты. Хамаандаҕа хас киһи баар буолла иннигинэн? 11. 11 киһи. Мин көрүүбэр хамаанда олус тэҥ буолла диэн көрдүм. Оннуттан хамаандаҕа 10 волейболисткалар бааллар. Ону таһынан биир медиаперсона 11 уонна 12-инэн тренердэр. Хамаанда 12-ли киһи бар. Онно табыһасын. Среда күҥҥэ бириэмэлээхтэр, онон мин бар мустан дьарыктаннахтарына четвергэ, пятницаҕа үчүгэй оонньуулары көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Чахчы тэҥ хоҕус хамаандалар буоллулар, бары даҕаны бастыҥнар буоллаҕа дии. Бары чемпионнар, титуллаахтар, онон үчүгэй күрэхтэһиини күүтэбит. Оттон эти биллэр медиа персоналар бытты. Кинилэр холобура ханнык позицияҕа оонньуулларый? Ини талаллар дуу, хайдах быһыылаахтык барарый? Тренердэр быһаарыктара ханна оонньуулларын биһи положениебытыгар киллэрбиппит. Медиа персона хас партия аайы 10 очкоҕа ыллы оонньуохтаах диэн. 10 очкоҕа ыллы оонньуохтаах. Ол эбэтэр счет холобура 15-ке буоллаҕына, онтон тренер уларытыахха наада диир булан уларытыан сөп. Онтон уларытар наада туох буоллаҕына, кини партия түһэҕин булан сөп. Өп. Тренердэрбит дьэ командаларгыт туолулар, хиттилэр, хоттулар. Дьарыктар хаҕаланар булахтар ити бут уонна хайдаҕай баһаалыста. Максим Николаевич айтаахылыахха. А, тымын бу медиа персоналартан тон бу Саша кэлэн баарбытым. Оны оромнуттан түбэстэ. Уоннаттан хасынтан зал буллахпытынаттан дьарталап. Уоннаттан күрэхтэһэ кирип. Тоби мин командам составыгар араас сылларга биэс кыыс Дети Азии оонньообут кыргыттар бааллар. Оттон медиа персона ааспыкка аҕыйах хонуктааҕыта кэлэн дьарыктаммыты көрбүтүм. Примерно оттон туох баар, ханнык позиция туруоруохха сөбүн. Онтон эмиэ зал куйдуур инибит харсын. Эмиэ оттон киирсэргэ бэлэммит был. Буттан НВК Кубога диэн уратыта диэн араас-араас хамаандаттан кэлэн оонньууллар булла дии. Били бээлэн хамаандаларына сылдьаннар бээлэрин дьонноро үөрэнэллэр. Бу уратыта диэн атын-атын хамаанда кэлэн түмсэннэр, биир тылы ыланнар, санааны ыланнар волейболбутун тархата сатыыбыт атын дьоҥҥо. Бары маннык ыһылла сылдьыбат курдук гына бу мунньубуттара наһаа үчүгэй. Онон билигин дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытта сомоҕолоһон, хамаанда буолан оттон оонньуурга бэлэммит буолла дии. Өп дьоннук. Онуттан бу маннык улахан тэрээһин өйөөчүлэр уһуох биллэн турар табыллыбат. Өйөөчүлэри биир-икки тылынан Айсен Федорович ахтатылыаххара. Былырыын биһи Кубок НВК-ны айран компания өйөөбүтэ, онон биһи түгэни туһанан махтанабыт. Быйыл биһиэхэ саҥа таххан эрэр таҥас фирмата Реформа диэн. Бу биһиги барыбытын экипировкалаата. Онон таһынан темп диэн бэйэбит федерациябыт маҕаһыына эмиэ үлэлэһэр. Дьэ, доҕоттор, биһиги кыргыттар хамаандаларын быһаардыбыт. Билигин угуйка рот, угуй кэнниттэн дьэ күүстээх, уохтаах, бастыгыс быччыҥнаах эр дьон хамаандатын быһаарыахпыт. Бииргэ олуҥ ыраатыман тэйимэ. Атыламмыт дойду чиэһин ким харысты, эрэлин сүтэрбит киһинин ким ахсыр, кырдьыгы эрэтэр саха бүттэн бүттэнэр бу бар кыайыылаах. Бір ылык устун бары бииргэ өйөһөн, бир киһи эрэ курдук толкуйдан өйдөһөн, тостубакка инниндеги харса сол хардыыланы дабайыахпыт чыпчаалык. Сарбахтама, мигин кыайа соха диэн санана, үс куттаах саха бинжин уран хайа бүгэ сиэнэ. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ аны аҕыйах хонугунан Дьокуускай куоракка НВК Кубога волейболга күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Кэлиҥҥи сыыппаралар кэпсииллэринэн Саха сирин үрдүнэн волейболунан 38 тыһыынча кэриҥэ киһи дьарыктанар доҕотторунан чахчы бу спорт массовай көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ. Билигин биһиги уһуну-киэҥи туойбакка эр дьон хамаандаларын эрэбиэйин саҕалыахпыт, биир-биир билигин тренердэрбитин ыҥыртыахпыт, кинилэр киирэннэр дьүһүннэрин уонна хамаандаларын талыахтара. Ол кэнниттэн уолаттарбытын студияҕа биир-биир ыҥыртааммыт эмиэ хамаандаларынан араартыахпыт. Онон дьэ тренердарбытын бу студияҕа көрсүөххэйиҥ доҕоттор. Альберт Павлович Бродников Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга ыччат сүүмэрдэмэ хамаандатын старшай тренера, Чурапчы улууһун эр дьоҥҥо сүүмэрдэмэ хамаандатын тренера, Чурапчытааҕы ударственнай физкультура уонна спорт институтун преподаватель Альберт Павлович үтүө киэһэнэ. Сөп. Петр Филиппович Пестряков Дьокуускай куорат волейболга сүүмэрдим хамаандатын тренера Россия Ксалаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи сүрүн управлениетын уонна баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспатын төрдүс нүмердээх чааһа начальнига, ис дьыала сулууспатын подполковнига Петр Филиппович үтүө киэһэнэн. Сөп. Аял Гаврильевич Аргунов Мэҥэ Хаҥалас улууһун волейболга эр дьоҥҥо уонна ыччакка сүүмэрдэми хамаандаларын тренера, Парус волейболга спортивный клуб инструктора, Саха сирин волейболга 225 сыллаах чөмпүйүөнэ. Үтүө киэһэнэ. Дьол курдук Мэҥэ Хаҥалас Чурапчы, Дьокуускай хамаандаларын тренердэрэ кэлэн тураллар доҕоттор. Онон дьэ билигин биһиги оттон Альберт Павловичтын саҕалыахпыт. Маны мин билигин буккуйуом, чиэһинэ буоларын курдук уонна хамаандан дьүһүнүн таларгар. Альберт Павлович дьүһүнэ кыһыл, кыһыл. Дьөһөгөй. Дьөһөгөй хамаанда. Өп, дьэ. Петр Филиппович. Петр Филиппович дьүһүнэ үрүҥ. Чыпчаал диэн хамаанда аатыгар. Аха. Өп, дьэ уонна быйылгы волейболга Саха сирин чемпиона Аял Гаврилевич. Аял дьүһүнэ халлаан күөх. Дьэ, эҕэрдэлиибит уонна эһиги кэннигитигэр олоппостор бааллар, дьүһүннэринэн үллэриллэн тураллар, онон ханнык дьүһүнү талбыккытынан тиийэн олороргутугар диэххэ. Дьэ онон биир-биир уолаттарбытын бу студия көрсүөххэйиҥ. Студия ыҥырабыт диагональнай диэн позицияҕа Моисеев Вова, Уус Майаттан төрүттээх Чурапчытааҕы оҕо спортивнай школа иитиллээччитэ, тренера Альберт Павлович Бродников. Осипов Аким, Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх дьүс шатын иитиллээччитэ, бэйэтэ Горнай улууһуттан төрүттээх. Афанасьев Алтан, Дьокуускай куорат 33 оскуолатын нүөмэрдээх үөрэнээччитэ, Намнаҕа оҕо спортивнай школа иитиллээччитэ. Өп. Мин хайдар бэйэм сахаҕа уһун курдуһанан эрдим даҕаны уолаттар киирэн турбуттар хайдах Дьэ, талыаххаҥ баалыста. Во Моисеев дьүһүнэ халлаан күөх. Дьулуур хамаандаҕа барар буолла. Маны тутан туруҥ. Аким Осипов дьүһүнэ үрүҥ. Чыпчаалга барда Аким. Онно Алтан Афанасьев дьүһүнэ Алтан кыһылга барда дьөһөгөйгө. Өп, уурдубут. Уонна ити дьүһүммүтүнэн тиэн олорунан бэйэбит баһалыста. Бу күрэхтэһии саамай эдэр кыттааччылара, үөн оскуола үөрэнээччилэрэ, онон кинилэргэ бай опыт буолуоҕа диэн бигэрэллээхпит. Өп, салгы. Салгы центральный блокирующий Шишигин Айтал, Намнааҕы оҕо спортивнай школа иитиллээччитэ, Готовцев Артем, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас волейболга школатын иитиллээччитэ уонна Кирилл Захаров, Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх ДЮСШ волейболиһа. Өп, дьэ, үтүөкэһэнэн улаттар, уонна дьэ, командаҕытын талаҕыт. Айтал Шишигин, дьүһүнэ халлаан күөх. Дьулуурга барда, Айтал. Артем Готовцев, дьүһүнэ үрүҥ. Үрүҥ. Чыпчаалга барда. Уонна Кирилл Захаров дьүһүнэ кыһыл. Дьөһөгөй хамаандаҕа барда. Сөп, эҕэрдэлиибит уонна тиийэн олордон биһэргитигэр дьүһүн. То бу уолаттар биирдэстэрэ Готовцев Артем быйылгы республика чемпиона, Айтал Шишигин Дети Азии кыттыылааҕа, Кирилл Захаров республика сборнайын чилиэнэ. Хөп, алгыы. Салгыы центральный блокирующий арый опыттаах оонньооччуларбыт Захаров Радислав Кудай, Амма волейболга школатын иитиллээччитэ, Дьокуускай куорат баһаарынай служба инспектора. Уонна Ян Попов Таатта улууһуттан Таатта школатын волейболга иитиллээччитэ, тренера Иван Герасимович Турнин. Уонна Чурапчы волейболга школатын иитиллээччитэ Корякин Альберт. Ата бу уолаттар көрөбү курдук уруостарынан уһуттар, бу волейболга блоктуур уолаттарбыт. Бу уолаттартан элбэх оонньуу эмиэ тутулуктаах. Дьэ, талыаххайыҥ биир-биир. Захаров Радислав Кудай, үрүҥ дьүһүн. Попов Ян, кыһыл дьүһүн. Уонна Каракин Альберт, халлаан күөх. Манна Захаров Радийы бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Кини волейболга Россия чемпиона, МЧСтар икки ардылынааҕы спартакиадаҕа Дальнай Восток чиэһин көмүскээбитэ. Сөп. Салгыы баран иһэбит. Доигровщиктар. Ол эбэтэр норуокка ааттананнан четверкалар диэн. Стручков Радислав. Амма школатын волейболга иитиллээччитэ. Малышев Олег Таатта улууһа. Тренерэ Иван Герасимович Турнин. Уонна оттон быйыл соһутан Степанов Алексей тоҕо соһутан диир буоллах, оттон быйылгы күһүҥҥү сезону Ньурбалары үчүгэй баайдык көмүскээн бу Кубок МВК. турнирыгар киирэр чэй ылла. Ага, дьэ, ситиһилээх уолаттар. Дьэ, баһаалыста. Стручков Радик дьүһүнэ кыһыл. Өһөгөй хамаандаҕа барда. Олег Малышев дьүһүнэ үрүҥ. Чыпчаал хамаандаҕа барда. Онно Степанов Алексей дьүһүнэ халлаан күөх. Дьулуу хамаандаҕа барда. Өп, четверкаларбытын таллыбыт диэххэ уонна баран олоронон биһэрин баһаалыста. Сөп. Салгыы баран иһэбит. Ол курдук студияҕа ыҥырабыт Куулар Айаан. Бэйэтэ Тыываттан төрүттээх, оҕолорунтан сахалыы саҥаран, саха Чурапчыга күтүөт буолан олорор. Бэйэтэ Чурапчы улууһун представляйдыыр. Салгыы ыҥырабыт Бетчитов Сергей. Кини бэйэтэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, ол эрэн кини Мэҥэ Хаҥалас аатыттан оонньуур быйылгы республика чемпиона. Салгыы Филиппов Вова Владимир Чурапчы улууһун волейболга школатын иитиллээччитэ, тренера Бродников Альберт Павлович. Дьэ, Альберт Павлович манна бэйэтэ эмиэ олорор. Бэйэтин уола киниэхэ тиийэр эбит, тиийбэт эбит дии. Дьэ, биир-биир талыаххайыҥ олтар. Аян Кулар, дьүһүнэ үрүҥ. Сергей Бетчитов. Дьүһүн Филиппов Вова дьүһүнэ халлаан күөх, Сергей Бетчитов кинэ кыһыл. Өп, дьэ. Эҕэрдэлиибит диэххэ уонна баралларынан биһиги. Били ханнык позицияҥ ырабыты биһиги? Аха. То бу уолаттарга көрөрбүт курдук Ари туох оҕус списокпыт саамай бүтэһигэр интэриэһинэй буолуоҕа. Оннук Оннук оҥорбуккут. Оннук үрдээн баран иһэбит. Интэриэһинэй буоллар буолан иһэр. Са билигин студия ыҥырабытын көҥүллээн диагональный. Ол эбэтэр оттон норуокка ааттанарынан двойка диэн, ол аата икки зонаҕа оонньуур. Оннуттан саамай бу оонньооччуттан кыайыы тутулуктаах диэххэ. Волоков Сергей. Сергей Молоков. Бэйэтэ Хаҥалас школатын Хаҥаластан төрүттээх, ол эн Тааттаҕа оттон волейбол школатын ааспыта. Афанасьев Слава. Ньурба улууһуттан төрүттээх. Билин эмиэ саҕалаан эрэр эдэр тренербыт. Уонна Кириллин Айтан. Сунтаар улууһуттан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас сборнайыгар былырыыҥҥы республика чемпионатын бастыҥ оонньооччута. Да. Аял Гарулевич буолуо диэбит да. Ага. Тренерэ. Дьэрэ. Эмиэ манна баар. Сергей Голоков, дьүһүнэ кыһыл. Дьөһөгөй. Афанасьев Слава, Дьүһүнэ үрүҥ. Чыпчаал хамаандаҕа барда. Онно Айтан Кириллин дьүһүнэ халлаан күөх. Ый, бэйэтин тренергэ барда да? Аха. Дьэ, ол үчүгэй. Мм. Тиэн олордон биһиҥ уолаттар. Мм. Хөп уонаттан Аха. Хамаандан хара баар буолла. Онон тренер, убаастылаах тренердэр кылгастык туох санаалаах олорогутун Петр Били хамаандам сүдү табылынна, уон ханаабытын курдук табыллан эрэр. Билин десе алта, алта уол киирэн уонна медианы көрүөхпүт. Пока табыллан иһэр былааным ровно. Сөп, дьэрэ. Петр Филиппович. Онтон бу командада тиме уолаттары билэбин. Икки бу курас буна да бэм уолаттарым бааллар. Оната үчү уолаттар тадьака. Онно хаама главное таһасын заллаахпыт быһылах. Айыл Григорьевич. Хамы ростах пока курдук көстөбүт ha. Көстөн иһэ у нас основной состав маны Чурапчы сборная үс уол пока. Дальше көрөн иһэппит. Ким барыларын көрөн билэр булах эти бутта. Ким хайда оонньуурун, ким хайда таһымнааҕын. Хас күрэхтэһэ наар бииргэ күрэхтэһэбит олен. Ото маннык булааччы да холобура бэйэн хамаандар дьарыктыһы дьаан о ону эн утары оонньуур хамаанда холобура бэрэстэбиитэ манна баар буолун о бу ол миэхэ баар буоллар игин диэбит курдук ханаалар баар булааччылар да. Онурук була. Ол була. Онтон тугу да хоох бир. Оннук буолар. Тренердерге да эмиэ туспа опыт буоллаабыт оннук Үбэ хыллаах опыт атта. Ини биир Норуокка маннык тема олааччы. Ыал аҕата оонньуура үчүгэйин диэн көрөөччү. Оҕолорбутун көрөбүтүгэр. Чэ, салгыы көрсөн иһэххэйиҥ. Ханнык позицияҕа билигин? Оттон билигин аныгы волейболга либеро диэн позиция бар. Ол эбэтэр көмүскээччи, тоһуйааччы, охсууну бэйэтигэр ылааччы. Охсууну бэйэтигэр ылааччы. Ол позицияҕа тиийдибит. Ол курдук студия ыҥырабытын көҥүллээн Иванов Бэргэн биһиги республикабыт саамай опыттаах либерата диэххэ, волейболга Россия чемпиона МЧСтар спартакиадаларыгар. Иккиһинэн Лисачев Данил Намнааҕы оҕо спортивнай школатын иитиллээччитэ. Биир бэйэм иитиллээччим диэххэ. Уонтаҕыттан. Уонна Стручков Данил эмиэ Намнааҕы оҕо спортивнай школа иитиллээччитэ. Эдэр кэскиллээх либеробит диэххэ. Дьэ, либералар киирэн турдулар доҕоттор. Билигин дьэ оннуттан кырды буккуйбутун кэн талабыт. Дьэ, баай опыттаах либера. Иванов Берген, халлаан көх дьүһүн. Дьулуурга барда, Аял үөрдэ быһылаах. Аха. Лисачев Данил дьүһүнэ кыһыл. Аха. Дьөһөгөй буолла. Онно Стручков Данил дьүһүнэ үрүҥ. Данил. Аха. Чыпчаал команда. Сөп. Эҕэрдэлиибит, уурдубут уонна дьэ баран олорунан биһэбит. Салгыы атын Мааран этэн аһарбыппытын курдук медиа персона диэн баар. Ол эбэтэр атын спорт көрүҥүттэн оттон волейбол көрүҥэр чугас, оннуттан биһиги республиката биллэр-көстөр спортсменнар. Олору ыҥырабытын көҥүллээн Борис Троев. Кини былырыыҥҥы 2025 сыллаах Дыгын кыттыылааҕа, оннуттан атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара. Дьэ, республика биллэр-көстөр спортсмен. Иккиһинэн Сокольников Ньургун, Манчаары призера, студеннарга универсиада Россия чемпиона атах оонньуутугар. Онна бу турнирга самый саастаах оонньооччу диэххэ Леонид Зырянов. Кини ГТО Россия бэйэтин возраһыгар чемпиона, мин билэрбин НВК-ҕа арыыга проект чемпиона, онно ГТО эмиэ НВК кыах диэн проект чемпиона, Кубок НВК-ны эрэ кыайар хаалбыт волейболга. НВК үһүс барыгар кыйырды Леонид кэллэ дибат. Өп, онута манна бу Ньургун Сокольников биһиги биир идэлээхпит Ньургун Сокольников уола буолар бат. Онон дьэ биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит, биир идэлээхпит төрөппүт уола кэлэн турарыттан. Уонна Борис Строев биллэн турар. Дыгыҥҥа эмиэ биһи көрөрсөрбүт көрөн билбит буолуохтаахха. Дьэ, онон уолаттар эһиэхэ эмиэ долгутуулаах биир түгэн, онон баһалыста талыҥ хамаандаҕытын. Борис Строев. Борис Строев дьүһүнэ. Үрүҥ. Чыпчаал хамаандаҕа барда. Сөп, Ньургун Сокольников. Кини дьүһүнэ. Халлаан күөх. Халлаан күөх. Дьулуур. Онно Онно Леонид Зырянов дьүһүнэ кыһыл. Дьэ. Уолаттар кырдык кэпсэтэ түһүөҕү баҕарыллар. Хэп. Борис, эйиэхэ бу маннык этиилээх таххыбыттаргар туох аналар бааллар этэй? Оттон атах спордугар ааттаах уоллаах спортсмен буолар буоллаҕын. Волейболунан төһө дьарыктана сылдьыбыккыный, дьарыктаммытын дуо? Хайдах аналар баалларай? Маннык этии киирбитигэр. Волейболу сэргии көрөмүн соруккатта. А так школам ох. Улаханнык оонньооботоҕум, школаҕа да студенныы да сылдьан. То бу Альберт Павловичка хайаабытым, Дабаан Лаарга икки нэдиэлэ оонньуу дьүтүм. Тоҕус школабынан эрэ. Саатта уолаттара Малышев Олегтаах иин Потап Баанньалаан үөрэппиттэрэ. Онон ол школатынан сылдьабын. Өп дьэ, Ньургун. Эн эмиэ атах спордун маастар буолар буоллаҕын. Мин Суотта оскуолатыгар сылдьан оскуолаҕа сылдьан оонньуур этим. Уонна дьонум да иккиэн оонньууллар. Онно кырайдахпыт эмиэ оннук мээчиккэ чугаспын. Аҕаҥ НВК биһи компаниябыт сүүмэрдим хамаандатын чилиэнэ. Вот эмиэ биир күстээх оонньооччута. Онон эйигин көрөн эмиэ холобур үөрэр-көтөр буолуохтаах. Оннук. Сөп, чара Леонид. Ата мин үллэн кэммэр волейболу Сэргэлээх ветеран клубугар чилиэнэ буолабын. Онно ветеранскай күрэхтэһиилэргэ оонньуубун. Киһи бэтэрээн диэбэт, бу уолаттарга туттахха тэҥ хаастылаах курдук. Хаамы хаастаах диэбиттэр хайдаар эмин. Төбөлөһү оһох курдукпун диэххэ. Онно тэтилер дарыга бырайы кыйбытыҥ. Дьиҥинэн кыайбатаам иккис месте болбутум. А, иккис месте болбутуҥ. Кыратык муннан эпиттер диэххэ дии. ГТОну? ГТО иккитэ кыттыбытым эми. Тоққа сайыҥҥы тоққа чөйдүк кыттыбытым. Бастакы буолбут кых проектка полуфиналга тахпатам. Онтон иккис тоққа уже почти финалга тиийэспит. Ото полуфиналга тиийэн бараммын төрдүс буолбутум. Онно төрдүн икки киһи кыттыбыта. Бу маннык этиилээх таххыбыттаргар туох аналар буоллар? Той бүрүнү кытта сөбүлэстээм хараза. Ото былырыын эмиэ мечтадир этим. Көрөн бараммын манна эмиэ кыттыбыт киһи баҕа санаа баар этэ. Онтукам быйыл туолла. Дьэ, олус үчүгэй. Леонид холобурунан хирдэтэҥҥит эмиэ эһиги араас проекттарга ыытан олорон хаалбакка кыттар буолуҥ диэххэ, онон уолаттар эҕэрдэлиибит. Таһыныхаҥ уолаттар. Салгыы студияҕа биһиги республикабытыгар центральный блокирующий самый билиҥҥи турукка самый күүстээх. блоктаачыларбыт диэххэ. Ол курдук ыҥырабыт Шестаков Денис Амматааҕы волейбол школатын итиллээччитэ. Иккиһинэн Феоктистов Максим. Кини бэйэтэ Өймөкөөнтөн төрүттээх, онно Таатта волейбол школатын иитиллээччитэ. Онно үсүһүнэн Андриан Григорьев Намнааҕы оҕо спортивнай школа иитиллээччитэ. Дьэ, ол үчүгэй. Бу блоктур улаттар ди. Аа, дьэ. Роман Роһон хаай. Отон метр хэтте он бар буолаҕа. Уолтар метр тоҕон таха. Аа, ди. Хаха улахан уолаттар доҕоттор. Хана маннык гына көрөбүн дьэ. Чэрэ уолаттар. Талыаххайыҥ баалыста. Денис Шестаков дьүһүнэ кыһыл. Дьөһөгөйгө орда. Максим Феоктистов дьүһүнэ халлаан күөх. Андриан Григорьев дьүһүнэ үрүҥ. Чыпчаал командаҕа барда. Дьэ, эҕэрдэлиибит уолаттар уна тиийэн олорунуҥ би. Бу уолаттартан оонньуу оттон элбэх тутулуктаах. Оттон оонньууну сүрүн хартыынатын кинилэр оҥорор. Бу блоктуур уолаттарбыт. Ону секка ныгар турар уолаттар буллабыт да. Мээчик нөҥүө таххарын, таххабатын кинилэр быһаараллар диэххэ. Кыратык тренердэр быһааралларын истиэҕэ баараллар. Биһиги оттон ити биллэр-көстөр медиа персоналарбытын таллыбыт. Уонна оттон блоктур уолаттарбытын эмиэ таллыбыт. Дьэ хартыына хайдах уруһуйданан эрэбий? Леониды билэбин була. Уу кытта ньуубут, ветеранскайга да ньуу билигин. Ора үчүгэй уол кэллэ түбэстэ баай опыттаах уол. Онтон билигин хаамай главный пачтабыттан була, связующабыттан. А так уопсай команда мало үчүгэй буолла. Ровно. Мананьер. Өп, дьэрэ. Атын медиа персоната бэйэм уолум түбэстэ диэхэ, ити Строев Борис биир биһиэхэ үлэлиир. Мэ бааны чааска бар. Ата бу хастап эмиэ үчүгэй күүһүрдэ. Тон дигинэн бары да үчүгэйдэр. Бу блин бу диэтэххэ ким диэбэккин. Мөлтөх киһи суох ба. Мөлтөх киһи суох. Альберт Павлович сөпкө эттэ, блин да бу паас паастартан пааспытыттан олох тутулуктаах булу. Ким хайдах оонньоторунан, ким хайдах настройдаах настройдаах ыларыттан. Блин бу бу пааска бэйэм Баҕам кэнник этиэм, кими баҕар бу. Ото Борис Строев эттери волейболго той опытым осколом мох диэтеди. Сен оонньуур. Ин сыһыннаах те. Сөп. Аны ыстанар. Она ыстанар була так вот да. Тон кэнники опытта оттар билинилер. Бэм доҕорум Беркет Иванов лучший защитник республики болан кэлбите үөрдүм. Феоктистовы уруһуйдаабытым бэйэм хамаанда бар, Максимы. Оны медиа персона пока бисэлиппит, оттон площадка киирэн бисиэхпит диэмин это. Аны позиция оонньуторбун токуйдуларым. Атах оонньуутугар эдэрдэргэ рекордсмен буолаатын, дебат Ньургун. Дьонун улаханы уһуну ыстанар ыччат кэлэн түбэһэн олорор диэххэ. Сөп, халгы кимнээх өссө Миэхэ икки бөлөх хаалла. Ол курдук билигин Тренердэр долгуйа олорор буолуохтаахтар, связующийдар, ол эбэтэр туруорааччыларбыт. Оттон диспетчердэр билин кимиэхэ тахалларын, түбэһэллэрин көрүөхпүт. Студия ыҥырабытын көҥүллээн Эверстов Кирсан, Намнааҕы оҕо спортивнай школа иитиллээччитэ, билигин республика сборнайыгар эр дьоҥҥо бастыҥ туруорааччы. Иккиһинэн Потапов Иван, Тааттатааҕы волейбол школатын иитиллээччитэ, быйыл соторутааҕыта армияттан кэлбитэ, олорон форматыгар сылдьар. Уонна быйылгы республика чемпиона Василий Афанасьев. Биһиги кинини таптаан Басюка диэн ааттыыбыт. Ону Басюка сүрдээх биир саамай баай опыттаах туруорааччы. Дьэ, диспетчердэр бу киирэн турдулар. Онон эмиэ тренердэр долгуйар буолуохтаахпыт да. Дьэ, миэхэ кэл, миэхэ кэлиин диэн. Силигинэйин диэхэ, дьэ. Тадало. Кирсан Эверстап дьүһүнэ халлаан күөх. Дьулуурга барда. Иван Потапов дьүһүнэ кыһыл. Дьөһөгөй. Уонна Василий Афанасьев дьүһүнэ үрүҥ. Чыпчаал хамаандаҕа барда. Дьэ. Аха, эҕэрдэлиибит уонна тиэн олорунан биһиҥ. Тренердарбыт ыһырайдан харахтар чугаһатан көрдөрүөххэҥ диэххэ, төһүүр бүткэр астыммыттарый. Той манна көрүүбэр Петр Пилиппович хамаандатыгар Босек түбэспитэ олус саамай хэттаах диэн аатым. Кини тугу уопсай погоданы уларытыахтаах. Ама опыттаахтара паастарга. Онно мен көрүүбүнэн бу кыһыл команда куһаҕана буолла. Аял Гаврилович команда Мин көрүмүн күстээх ден көрөлөрөм биир бэйэм. Ону барытын та площадка көрдөрүө олла. Сөп. Өссө. Аа, онно та бу бүтэһик саамай долгутуулаах түгэн барыгытыгар, онно та биһиги ханнык баҕарар көрүҥҥэ лидердар бааллар. Ол курдук биһиги волейболга оттон лидердарбыт билиҥҥи бүгүҥҥү күҥҥэ. Ол курдук Россия икки төгүллээх чемпиона Тумфали Василий Кини бэйэтэ Сунтаартан төрүттээх. Чурапчытааҕы оҕо спортивнай школа иитиллээччитэ. Спортивнай оонньуулар кыайыылаахтара, финалиһа. Онно ол курдук салгыы этэн иһиэхэ. Онно эдэр кэскиллээх билиҥҥи республика сборнайыгар лидер буолан эрэр, үөскээн эрэр ыччаппыт диэхэ. Осетров Денис Намнааҕы оҕо спортивнай школа иитиллээччитэ. Оннаттан бу, бу турнирга биир саамай опыттаах бу бары кинини көрөн улааппыт буолуохтаахтар. Оннуттан мин бииргэ оонньообут атаһым доҕорум Павлов Николай. Павлов Николай саха норуотугар биир бастыҥ оонньооччубут, республика хас да чемпиона, спортивнай оонньуулар кыайыылаахтара. Дьэ, баай уопуттаах, үгүс кыайыылаах-хотуулаах эр дьон киирэн турда уонна дьэ билигин ханнык хамаандаҕа баралларын биһиги көрүөхпүт истиэхпит. Дьэ, аҕалыаххайыҥ баһаалыста. Вася Тумфали дьүһүнэ халлаан күөх. Луур хамаандаҕа барда. Денис Осетров дьүһүнэ кыһыл. Дьөһөгөй. Онна Николай Павлов дьүһүнэ үрүҥ. Аха, дьэ, чыпчаалга дии. Эҕэрдэлиибит уонна тиийэн олорунан биһиҥ диэххэ дии. Аха. Миэхэ үс мүнүүтэ баар диэтилэр, онон бу кыттааччылар кытта киһи кэпсиэҕин баҕараллар. Ити лидердэрбин ыытан бистим. Лидердэр кытта киһи кэпсиэн баҕарар. Команда хайдаҕый? Хайдах уруйданан таҕыста дии санаатын көрө олорон. Команда да бу хорохторун кытары элбэхтэ бииргэ оонньообут уолаттарым. Та мин санаабар күүстээх команда диэн. Медиа персонабыт эмиэ то биир чаҕылхай уол. Ол иһин кыайыахпыт диэн эллээхпин. Дьэ, олус үчүгэй. Таһынан биэриэхэйиҥ. Аха. Аха, дьэ. Лидербыт хамаанданы хайдах дии санаатыҥ? Көрдөххүнэ үчүгэй курдук хамаандабыт. Бастыыбыт диэн эрэллээхпин. Немногословен диэххэ дии. Дьэрэн. То командалар уопсайынан бары тэҥ курдуктар көрдөхпүнэн бары да эдэр оҕолор бааллар, бары да опыттаах дьоннор бааллар. Ол иһин ото площадка көрдөрүөҕэ диэххэ. Дьэ доҕоттор, бу олороллор быйылгы НВК Кубогын эр дьон командалара үс бөлөҕүнэн арахсан тураллар. Онон кыттааччыларбытын өссө биирдэ биирдэлээхтэрим көрдөрүөххэйиҥ. Харатан этиэҕи баҕараллар эр дьон командалара Дьөһөгөй, Дьулуур уонна Чыпчаал диэн буолаллар. Тэрийээччилэр быйыл бу Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр култуура сылынан биллэриллибитинэн командалар быйыл барыларын сахалыы ааттаабыттара биллэн турар саха тыллаах, саха саҥалаах дьону эргини эргэхситэр буолуохтаах онон эһиэхэ эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Хөп, онуттан ханалары диссиэхэ баһаалыста. Күннэ Владиславовна. Тыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр бу четвергэ уонна пятницаҕа Дьокуускай куоракка Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар бу күрэхтэһии саҕаланыаҕа. Ону ким кэлэн илэ көрүөн баҕалаахтар баҕаласта кэлэн көрүн. Эбиэттэн киһи 2 чаастан киһи 8 чаас кылы буолуоҕа. Кириитэ босхо. Онтон биһи волейболга аһама акция тэрийдибит. Кириитэ кыра кый төлөбүрдээх буолуоҕа. Онон биһи Үтүөнү оҥоро таарыйа кэлэн оонньууну көрүөххүнэ хөп. Чэ, күннэ улусан. Саха сирин федерациятын волейбол федерациятын аатыттан барыгытын эҕэрдэлиибин. Кэлбит саҥа дьылынан уонна бу биһи волейболбут бырааһынньыга саҕаланан эрэринэн барыгытын тохсунньу 15-16 күнүгэр кэтэһэбит. Бары кэлэн ыалдьыҥ, бэйэҕит хамаандаларгытыгар, табаарыстаргытыгар уонна бары биир сомоҕо буоламмыт үчүгэй баҕайы оонньууну көрдөрүөххэйиҥ. Махтанабыт күндү көрөөччүлэрбит. Бу курдук бүгүн Саха көрдөрөр компания быһа эпииригэр биһиги быйылгын ВК Кубогын волейболга күрэһин хамаандаларын Хэрибиэни ыттыбыт сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Спордунан дьарыктанын, чөл олоҕу өрө тутуҥ. Аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри.